O naithok rangchak Tripura hani nuyung mawono hano naikol langkha pusi langkha gobangma habobagra rok khoroksara charjidok habobagrani bisingo bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Deborba wngkha khoroksara charjibrui habobagra bo asaimani 1908 BC Agostalni Chichuku Shalmaribo Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur no Ketal Tripura Sramnai eba Modern Architecture of Tripura hinibo hayong ganangui sinijago Bubagra Bir Bikram ni mungui tabuk Birkung Khorani simi chengui college eba Rengno Kotor MBB University bo sramjaka Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Debormani Khlai klangjak samung butangni Buthairano tini joto dofa hoda lukurok manui tongo asuk simiya Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Tripura haste bar hakotor bai gathana sikang Tripura sharangno tongkesebo tongi tama tongthun wansugui do jodake ha khati bani aharano tini TTADC eba Tripura sharni hamsai hinei sinijago Omor kisawano Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Rasinghasono asukmani Jora kisawano hayong ganangui wansuk kereng samung khai kereng hinei sinijakmani logi logi elem kereng hini bo sinimung mankha Tini Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur Debormani Filsara Chiba Asaima Shal Bini Asaima Shalo Phaidi Jeng jotono diai layane suri layane Bubagrani wansung rok samung khlai klangmarok tebo muitu khaijakthun borokni bkhao tebo hamjangbo manthun tongthok asaima shal Bubagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur nono